Маларш духкучу туьканашкара хьал луьстучу центро динчу зерашца, Оьрсийчоьнан регионашлахь шо карадеачхьана, алсам чагӀар-м йиллина Ненецкан автономин гонашкарчу бахархоша. ШолгӀачу муьрехь дӀатаръелла Санкт-Петербург, ткъа кхоалгӀа меттиг екъна Москван, Мурманскан кӀошташа а, Карелис а, ткъа кӀезиг чагӀар муьйлучух ю аьлла къастийна Къилбаседа Кавказ. Со-м сайн Къуръан деш, сайн Далла боху деш. Ас цӀа кхоччуш. Мол ас ца мелла. Коньяк мелла. Оьрсийчоьнан къинхьегаман министралло шен сайтехь арадаккхарца, карарчу шарахь уггар лакхара гойту белхазалла ГӀалгӀайчохь а, Нохчийчохь а. Мехкан куьйгалхочун Кадыров Рамзанан пресс-секретаро Каримов Ӏалвис нийса дац боху шина тӀамо хӀаллакйина республика кхиамечу регионашца цхьана тӀегӀанехь йийцар. Нохчийчуьрчу белхан къоьллех дуьйцучу заманчохь цуьнан шен статистика хила еза аьлла тешна ву Каримов. Нохчийчоьнан зорбанан министран Умаров Джамбулатан блогерца Абдурахманов Тумсуца онлайнехь динчу къамелех вистхилла мехкан куьйгалхо Кадыров Рамзан. Цунна хетарехь, хьакъ йолу аргументаш ца тоьъна министрна блогерна жоп лучу заманчохь. Цул совнах, шен дас лелийначу некъаца галморзахаллаш ца го шена аьлла дӀахьедина Кадыровс. «Декоммунизация» аьллачу юкъараллхойн проектан ши жигархо дӀалаьцна шинарин дийнахь Кремлан гергахь. Сталинан кош тӀе зезагаш дохкучу заманчохь жигархоша хӀоллам тӀе кагдина зезагаш кхуьйсуш мохь биттина хилла, жоьжахатехь вага халкъан чалтач аьлла. Карара паспорташ дӀа а даьхна, Москварчу полисхойн декъе дӀабигна жигархой. Иштта бу Маршо радион буц хаамаш. ХӀорш кхин берш шуьйра беша таро ю шун тхан сайтехь а, социал машанашкахь а.